Senja itu dia berpulang, tanpa syarat, tanpa isyarat, menerobos tirai waktu yang menggelarkan dongin-dongin surga, melemahkan suaraku yang berbisik di telinga kanannya. "Jangan pergi," kataku waktu itu. "Bertahanlah," sambungku dengan tetes air mata yang mulai beranak pinak. Tapi dia hanya membisu, sibuk bergelut dengan irama nafas yang mulai memberontak. Dia bertatih menjemput asa, sendirian tanpaku, membawa pergi semua titian asa yang telah kita rangkai bersama, pun selaksa janji yang kita ikrar. Dia abaikan. Aku nelangsa tentu saja, menangisi titian rindu yang kian menganga. Sayatan pilu di setiap sudut ruang hati yang penuh luka membiru lebam, berdenyut setiap kali aku mengembuskan nafas. Perih menusuk rusuk, membungkam jerit yang meronta ingin berteriak. "Jangan bawa dia, Tuhan." Aku tak sanggup bernafas tanpanya, dan aku tak sanggup menyemai masa depan tanpa suaranya. Dan aku tak sanggup membawa luka ini sendirian. Sakit yang mendera sekujur tubuh tak sebanding dengan jiwaku yang kesepian. Luka itu tak pernah sembuh, sebab di dalam hati dan kepala aku hanya ada nama dan bayangannya yang merupa setiap waktu. Perih, manakala tanganku hanya mampu menggapai ruang kosong di tengah rintik pilu yang mulai menghunjam. Aku ingin memeluknya, Tuhan. Dawai itu berlagu setiap malam, saat jemari kusut membungkus kigil di sekujur tubuh, dalam senyap yang terpatah-patah. Aku mensyairkan rine patah hati yang tak berkesudahan, menjadikannya pengantar menemui dia dalam lelapku. Yang sayangnya, dahaga itu tak pernah bertemu aranya. Dia tidak pernah datang ke mimpiku. Hanya perjamuan senja yang menjadi satu-satunya salam perpisahan yang terlekang di ingatan. Di tanah yang tak lapang, dia melelapkan diri dengan senyum yang sangat indah. Bibirnya melengkung sempurna, seakan bahagia bertemu raupnya. Berpasrah saat tubuh terbungkus selimut suci menenggelamkan diri pada rimbun bunga Kamboja. Di sini, di atas nisan yang bertahtahkan namanya, aku berlutut merapalkan nyanyian luka yang menganga atas nama rindu. Memohon pada Tuhan, jauhkan dia dari api amarahmu, sebab aku bersaksi, dialah sebaik-baiknya bidadari yang engkau kirim untukku, walau hanya sesaat bercumbu dalam manisnya cinta. Jaga dia, Tuhan. Jaga dia untukku nanti.